Һаумыгыз, мин Башкорт гимназияһының 7 класс укучысы Мирзаханова Элина. Мин әдәби мирас конкурсында катнаштым һәм җиңүче булдым. Мәүлид Ямалетдиновтың «Һандугас» исемле эләгеһе бар. Унда моңлы итеп һайрап утырган һандугасты арттан килеп карап исәй, һогына, ашай. Бына нисегрәк яза ул. Мине күреп, бесәй капылып тышка ташланды. Гүя, шунда кара яшен ялтлана. Калды тик тәҙрә төбендә кескәй һары ҡомарһың. Мин әле һеҙгә уйлайым, дәү яҙмышлыҡ шағирҙар. Йырланмай бүленеп ҡалған күпме гүзәл моң, йырҙар. Мәхмүттән Пушкинғаса, Лермонтовтың Бабичкасы. Эйе, ысын әҙип бит мәңге шулай бесәй эргәһендә һандуғас. Ысын әҙип тигәнебеҙ, һандуғас тигәнебеҙ башҡорт халҡының ҡаһарман улы Шәһизәҙә Бабич. Бөгөн беҙ уның гүзәл Башҡортостанын, яратҡан башҡорт халҡы тураһындағы бер нисә генә шиғырына туҡталып китербеҙ. Шәһизәҙә Бабич 1895 йылдың 2 январында Башҡортостанның Дүртөйлө районы Әсән ауылында мулла ғаиләһендә тыуған. Башланғыс белемде мәдрәсәлә алған. Ни бары 24 генә ел үмерендә Шәһизәдә Бабич ниҙәр генә эшләп өлгөргән. 1913-17 йылдарҙа Шәһизәдә Бабич Аҡмулла Өлөбаев кеүек мәғрифәтселәр рәтенә баҫа. Илһамланып, туған халҡының яҡты киләсәге өсөн һүҙ менән дә, Ҡорал менән дә ҡарыша башлай. «Халҡым өсөн» тигән шағиры бик көслө әҫәре. Саф көмөштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн, йырлайым тик саф көмөштәй, саф йөрәк халҡым өсөн. Ифрат көслө әйтелгән шулай бит, халҡын бар йөрәге менән яратҡан шәхес кенә шуғайтып әйтә алалыр үҙлексә. Ошо уҡ идеяны алғараҡ республикабыҙҙың иң беренсе халыҡ шағиры Мәжит Ғафури ҙа әйтәсәк. Бер аҙым алға баҫам да, әйләнәм